Ti tsi s-bagã martsul tu ahurhita a meslui martsu? La armãnjlji, tu ma multi regioni, aestã adeti easti diferentã. Ma scupolu a tutulor easti s-spunã „Ghini vinish”, cu cari s-ghinueashti ahurhearea a meslui martsu, meslu a vreariljei shi a mushatlui chiro. Martsul u simbolizeadzã primuveara, cãldurã, ponjlji anflurats, iarba veardi, lilici shi nai ma multu padea mplinã di njei, avearea shi pirifanja a armãnjlor. Martsul s-bagã prindu ahurhearea a meslui martsu. Nai ma multi ori, martsul lu adra babili icã dadili di un hir albu shi un hir arosh. Dauli hiri s-shtsa deadun shi s-adra ca unã biligicã. Traditsia la armãnjlji eara, cãndu s-shtsa, s-dzãcã: „S-shutsã ghinetsli shi bunetsli tu casã, s-shutsã prãvdzãli n casã shi tuti buni.” Ma ninti, tuts membri a unei familii, fãrã diferentsã di sexu icã di ilichii, sh-bãga nai ma niheam cãti un martsu di mãnã. Tu chirolu di adzã, aestã traditsii s-cheari, ma aclo iu easti tsãnutã, martsu s-bagã mash a njitslor shi a muljerlor. Cafi martsu sh-ari a lui simbolicã. Martsul di gushi s-bagã cu un pãrã, cu pistusini gusha sh-truplu s-hibã sãnãtosh shi ca soarli s-nu lji lãeascã. Martsu s-bagã shi pi mãnã, cu scupo mãnjli s-lã hibã lãcrãtoari shi chischini. Ala cicior martsu s-bagã, ciciorlu s-hibã vãrtos, sãnãtos, s-nu s-ncheadicã tu imnari shi s-nu li mãshcã vãrã nãpãrticã. Cãndu s-bãga martsu pi trup, s-dzãtsea: „S-hibã ligati gurili a dushmanjlor, a sherchilor shi a nãpãrtitslor. Arãu la ficiorlji a mei shi tu familia a mea s-nu s-facã.” Gionjlji bãga martsu mash di curaua, ta s-lã tsãnã mesea, di itii cã totna purta pãrmãtii shi alti lucri. Moashili lu liga martsul di bãrnul, cã lã eara zori s-mutã shi s-shadã mpadi. La nãscãntsã armãnj, ficiuritslji, cãndu s-dishtipta tahinima, tu dzua di 1 di martsu, pi mãna a lor sh-afla mãrtsic, ligat ca biligicã, icã ligat di cicior. Atsel semnu lã spunea cã vini meslu martsu di pisti dzeanã sh-lã adusi martsuri. Martsu s-bagã shi la njelji, ta s-lji veaglã di niputeari, cã mash tsi eara fitats, ma s-bagã shi la prãvdzãli shi tu cutar la oi. Ari dauã verzii di pirmithi tsi s-adarã cu martsul. Dupu unã verzii, martsul s-poartã nauã dzãli shi tu dzua di Ayiu Sarandu, pi 9 di martsu, martsul s-scoati shi s-spindzurã pi trandafila di tãvlii icã pi unã lumachi. Di aclo li lja lãndurli shi a ficiorlu lã si dzãtsea cã ti Pashtili va lã aducã cãmeashi nauã. Alantã verzii spuni cã martsul s-poartã pãnã ficiorlu nu veadi lãndurã. Cãndu va s-veadã lãndurã, martsul s-scoati shi s-bagã pi gardu, di iu lãndura va lu lja shi di martsul, tu cubairlu a ljei, va s-adarã mushatã crivati ti njitsli lãnduri. Traditsii eara, tu dzua di 1 di martsu, ficiorlji icã nveastili s-ducã pi la soia icã la vitsinj, s-lã da turti, poami dultsi, hitsi, urmi, stafidzi, nuts icã zãhãri cali shi totna s-pispilescu cu zahãri. Aestã dutseari a turtilor di la un la alantu easti unã ghinuiari a primuveariljei, easti semnu cã yin buni dzãli, cari va s-aducã mushutets shi bricheti mari.